Nunca imaginé que el amor pudiera doler tanto. Cuando era niña, creía que amar era como en las películas, a miradas largas, promesas eternas y un final feliz. Pero con el tiempo, entendí que el amor no siempre es un refugio. A veces es la tormenta que te enseña quién eres. Lo conocí una tarde de lluvia. El cielo estaba gris y el viento olía a tierra mojada. Yo caminaba sin rumbo, tratando de escapar de mis propios pensamientos, cuando una gota más fuerte me obligó a detenerme frente a una pequeña librería. Me refugié dentro sin pensarlo, y ahí estaba él, sentado en una esquina, con un libro entre las manos y una mirada que parecía conocerme desde siempre. No sé si fue destino o simple casualidad, pero en ese instante que algo dentro de mí despertaba, era como si mi alma hubiera reconocido algo que mi mente todavía no entendía. Él levantó la vista y sonrió. Esa sonrisa todavía la recuerdo. Era cálida, sincera, de esas que hacen que el mundo se detenga por un segundo. ¿También buscas refugio de la lluvia?, me preguntó, y de mis pensamientos respondí sin saber por qué había sido tan honesta con un extraño. Esa conversación fue el inicio de todo. No hablamos mucho, pero cada palabra parecía escrita por el destino. Me contó que amaba los libros, el café sin azúcar y las canciones que nadie recuerda. Yo le confesé que coleccionaba cartas que nunca enviaba y que mi miedo más grande era olvidar cómo se siente amar. Nos despedimos sin intercambiar nombres, pero con la promesa muda de volvernos a ver. Y así fue. Los días siguientes me encontré caminando hacia esa librería, sin quererlo, como si mis pasos la buscaran por instinto. Y cada vez que entraba, él estaba ahí. Con el tiempo, supe que se llamaba Daniel. Tenía la voz tranquila, la mirada profunda y una forma de hablar que hacía que hasta el silencio sonara bonito. Yo me convertí en su confidente, su amiga, su secreto. Pasábamos horas hablando de todo y de nada, del pasado que dolía y del futuro que no entendíamos. Una tarde, cuando el sol se escondía tras los edificios, me tomó de la mano. Fue un gesto simple, pero sentí que el mundo entero se detenía. Supe entonces que lo amaba, aunque todavía no me lo hubiera dicho. «Prométeme algo», me dijo, con la voz baja, casi temblando. «Pase lo que pase, no dejes de creer en mí». Yo asentí sin pensarlo. No sabía en qué creía, pero creía en él. Esa noche, mientras caminaba de regreso a casa, la lluvia volvió a caer. Pero esta vez no me refugié. Dejé que me empapara, que lavara mis miedos. Sentía que algo nuevo estaba comenzando. Durante meses fuimos inseparables. Compartimos risas, secretos y silencios que decían más que las palabras. Pero el destino, ese que siempre llega sin avisar, tenía otros planes. Una llamada cambió todo. Su voz sonaba diferente, lejana. «Tengo que irme», me dijo. «No sé por cuánto tiempo, pero no puedo explicarte ahora». Intenté entender, pero el corazón no entiende de razones. Me quedé en silencio, con 1000 preguntas que nunca se respondieron. Lo vi alejarse, prometiendo volver. Pasaron los días, luego las semanas, los meses. Cada amanecer era una mezcla de esperanza y miedo. Le escribía cartas que nunca enviaba, como si en ellas pudiera guardar lo que no me atrevía a decir. Y un día, sin aviso, regresó pero no era el mismo. Había algo roto en su mirada,
algo que no supe curar. Me abrazó fuerte, tan fuerte, que casi pude sentir su alma temblando. Prometimos para siempre, le dije. Lo sé, respondió con lágrimas, pero el destino no siempre cumple sus promesas. Supe entonces que había alguien más, o quizá algo más grande que nosotros. No lo culpé. En el amor no siempre se pierde. A veces solo cambia de forma. Los meses siguientes fueron un vaivén de encuentros y despedidas, de palabras que querían decir «te amo», pero salían como «cuídate». Y un día, simplemente, ya no vino más. No hubo final, ni explicación, ni adiós, tan solo silencio. Ese silencio que todavía me acompaña. A veces camino bajo la lluvia y vuelvo a esa librería. El olor a libros viejos me trae su voz, su risa, su promesa. A veces me pregunto si él también piensa en mí cuando llueve. Dicen que el amor verdadero nunca muere, solo se transforma. Yo no sé si eso es verdad, pero si él fue mi destino, entonces el destino tenía razón. Algunas almas solo se cruzan para enseñarte a sentir. Todavía lo amo, pero ya no lo espero, porque aprendí que el amor no se mide en finales felices, sino en los momentos que te cambian para siempre. Y él me cambió. Quizá, en algún lugar, el destino nos vuelva a cruzar. Y si eso pasa, no le pediré explicaciones, solo le sonreiré, como aquel día en que lo vi por primera vez bajo la lluvia. Porque aunque el destino tenía otros planes, en algún rincón de mi corazón seguimos prometiendo para siempre. Los días después de su partida fueron un vacío que no sabía llenar. Despertaba cada mañana con la sensación de que algo me faltaba, como si hubiera perdido una parte de mí que no podía recuperar. El silencio de mi casa pesaba, y cada rincón guardaba un eco de su voz. El café sabía diferente, las calles eran más frías y hasta la lluvia había dejado de consolarme. Empecé a escribir más. Llené cuadernos con palabras que nunca diría en voz alta. Le hablaba al papel como si aún pudiera escucharme. «Volverás», escribía, «porque me prometiste para siempre». Pero con el tiempo entendí que hay promesas que solo sirven para sostenerte un poco antes de que todo se derrumbe. Un día decidí regresar a la librería. No esperaba encontrarlo. Solo quería sentir de nuevo ese olor a papel, ese rincón donde todo había empezado. El dueño me reconoció y me sonrió con cierta tristeza. «Hace tiempo que no venías», me dijo. «Hace tiempo que no soy la misma». Respondí y caminé hasta la estantería donde él solía sentarse. El espacio estaba vacío, pero una hoja doblada descansaba en el suelo. La recogí. Era una página de un libro antiguo, y alguien había subrayado una frase: «El amor no se mide por la eternidad, sino por la intensidad con la que se vive». Sentí un escalofrío. No sabía si era casualidad o una señal, pero esa frase me acompañó el resto del día. Comencé a reconstruirme poco a poco. Fui al mar, algo que no hacía desde niña. Me senté frente a las olas y pensé en él, en nosotros, en todo lo que pudo haber sido. Entendí que el amor no desaparece, solo cambia de lugar dentro de ti. Ya no dolía tanto. Ahora era una nostalgia suave, como una melodía que se repite en silencio. Pasaron los años. Cambié de ciudad, de trabajo, de sueños, pero nunca de recuerdo.
A veces, cuando veía parejas tomarse de la mano, sonreía sin tristeza. Aprendí que no todas las historias necesitan un final perfecto para ser hermosas. Una noche, mientras caminaba por una calle iluminada de faroles, escuché una voz que me detuvo. Era una melodía tocada con guitarra, y alguien cantaba con el mismo tono que él solía usar cuando tarareaba. Me acerqué despacio. Allí, en la esquina de un pequeño café, un hombre tocaba bajo la luz tenue. No era él, pero por un instante, el corazón me engañó. Me quedé escuchando, y cuando la canción terminó, el músico levantó la vista y me sonrió. Era una sonrisa distinta, nueva, pero tenía algo familiar. ¿Te gusta la lluvia?, me preguntó al notar que afuera comenzaba a caer. Sonreí. Antes me asustaba, ahora la dejo caer. Aquel encuentro fue breve, pero me hizo pensar en algo que había olvidado. A la vida sigue trayendo pequeñas sorpresas cuando menos lo esperas. Esa noche dormí tranquila, no porque lo hubiera olvidado, sino porque al fin lo recordaba sin dolor. Un par de semanas después, recibí una carta. Venía sin remitente, escrita con letra temblorosa. Leí esa carta una y otra vez, hasta que las lágrimas borraron las letras. No supe cómo había llegado hasta mí, ni cuándo la escribió, pero comprendí que, de algún modo, él también me había llevado dentro todo este tiempo. Guardé la carta entre mis libros, justo donde había encontrado aquella página subrayada. Era como si el destino cerrara un círculo que yo no sabía que seguía abierto. Pasó un año, y entonces, una tarde cualquiera, mientras compraba flores en el mercado, lo vi. Estaba al otro lado de la calle, más delgado, más serio, con el cabello cubierto de canas tempranas. Por un segundo, nuestras miradas se cruzaron. No hubo palabras, solo una sonrisa, pequeña y temblorosa. Quise acercarme, pero mis pies no se movieron, tal vez porque entendí que ya no necesitábamos hablar. Él levantó ligeramente la mano, como si dijera gracias, y luego se perdió entre la gente. Caminé hacia el río y dejé que el viento me despeinara. Pensé en todo lo que había pasado desde aquella primera lluvia, en las promesas, en los silencios, en las despedidas. Me di cuenta de que ya no esperaba que el destino cambiara sus planes. Aprendí a vivir con ellos. Esa noche escribí mi última carta, no para enviarla, sino para liberarme.